Los antiguos egipcios creían que los reyes fueron elegidos por los dioses para ser mediadores entre ellos y las personas en la tierra. Así que creían mantener el cuerpo del rey intacto incluso después de su muerte, ya que anteriormente se creía que parte del espíritu del rey permanecía con su cuerpo y hasta que su alma fuera cuidada de alguna manera correcta. Así que embalsamaron los cadáveres de los reyes, enterrados todo lo que necesitaba con ellos en el más allá, con vasos de oro, comida, muebles, y construyeron la pirámide como tumbas especiales para los reyes.